تشرتلرن قبض أغرو تهجر ونفرق تغا بتمينس به ناعر ألتا أغسطس تقول إردك بولر بيت بيجون بهجة أغرو تهن سبكة خطرة تهونا قبستيق بيت كن دلعي بيرجع كن دي كراتشم سرقو دقوي بولختن كن دي كراتشلر بيت بيجون بهجة أغرو تهن ونفرق تنا سبتيقتك خطرة قانة تهونا قبستيق بيت بيجون إلجتن أطماه ينالي أنا ميلان يرتر إيرينا غافريليو بولر إيرينا تيكنين интернет арктаавкин эн көнүгө кыстыкка бурдук оротахан катаран каанырып кеткен. Бул бул токтон сагаламтай. Бу бастан туран мен жүлүхөн отунан оту хомер боламмын. Жүлүхөн ин хомер боллам жи. Антан султан сылайы хомер отуум жүлүхөнү мелбадел бэнисте бир сайчи беретчи жанр мелбендер жүлүхөнү бэ хомер болдум. Онтон бу күхүн келемит бу таз жыга катара устук болду. Оны же хайда катара бүгүн ден ол онно толкуду жамынча ол бу сушильный аппаратын билдим. Оны оята деген бараммын. Мага бир атластым. Оны баран атлагын, онна мен жүлүхөнгө ден атластагым ди. Же консультант улдан ийтибага болдум. Же хайда кына бүгүн хайда кол бубун тугу. Оны атты бар бир бабушка туруп да. Аны келен шөбатык кепсәде бәде. Ой, бу нәчә гаеп парад. Мен манна телдей, мен катарабын дир. Мен манна чөрөм хавын катарабын дир, баярышник мен катарабын ден. Ол онны күчә бәде кепсәне хен маркобу катаран көрәр нәчә гаеп. Нәл бә кепсәде хәп ул бабушка. Аны ул марков дине ламын өйбер хатан кәсиппин. Онны ны кыраламын бу катарамын. Билеген бу хылай манлык бәм. Катарабын. Же катары дуны чөне элбега актан болу, элбега биллеген болу үлленер ул билегитте. Бу катарамын мен тух бар витаминдер алабын деп барабын сеп. Бу бие огро таспыт на витаминнага. Бу бәбез жолордор, бу бәем жолордор помидорум, морковум болар боллади. Ол аны ламын бу хаалабын. Витаминдер, витамин, кын сип, витаминдер. Микро-макроэлементы. Аны тұрам болды аны бұл ұғыру таға қаттағына кені бітеміне үсі әлбері бітті. Бұс бұтына ағар, кенсер білім бітіне ағар. Интерегіне бітті тұған не болар екен? Интерегіне тұғы деді қына бұл бігі ұғыру тағығар бар бітеміндер вода растворимы еден болалар сәб. Бітеміндер біт вода растворимы, онына жүр растворимы еден. Оны бұл ұғыта тағыстағына кені концентрацияда әлберден. Әп олымдық ол үйін бүкені қаттағаны бітемені әлбән тақсар. Ту онына масса бұд ұлыхан аңара ұлыхан бірғының бартын ұбу болар болады. Оғыру тағығар. Көптің ол қатар тақпытына бітемен бүт үсі әлбір болан тақсар. Үксігір боланы бұл маңдық ағылығы спортсмендар, альпинистар, астара деген белілері бітте. Қолыбыра ұрақ сүйірі деген жон. البقات یه بهتر بله، البقات تو تهاجم بهتر بله. یه نگران سیپتر رو تهاجم نرسیده ریگر که نه انرژی نه البقات بیاره دیم بله رو بیم. باستان من غروت را هن خطر دارد. انتون بله گنا فروکتا کشتم. فروکتا تو ها کشتم دیر بله پنا. ات تربون اغلورم که نیست بهتر. نهایی ولی بهتر. اغلور است بهتر ات وارد دارن. حالا نجع بهم تو کدامن با غروت هن خطرم برام من چه غروب. بله نهایی اندک چه غروب لرزیم. Арағында күрігі чайникка үйін күтандар. Жауны көрем мен, аха, мандың орыры пенде мен оппын, қатарам бараммын, бұл фруктамар бұққыяммын, бұл чайы жай ехелдер. Збор дейді? Збор, аха. Тұқ бар енді көпсәрін күрігі бай көстілі? Бұл күрігі бай көстілі, фрукта қатараммын, оттырғытта бұққыябын. Оны елдер отонлы бұн, мөтті бұн. Нәншіне тұқ от бары көпсәрі? Бұл чай дейір болақпына, манна жөліхөн себірдіға бар, малина себірдіға бар, монион себірдіға бар сәп. Қыратық түгін әме себеккетін көріңірі, бұл себеккеті нейін құдауын манна. Қырғы бай болуын деммін. Тит түға бар, иннеті бар. Те әнді күрдің оттыру. Саха боламар ұты сұттан көрі бұл апыты. Нәші өттақ? Нәм өттейін бар. Ситрус күрдік өттақ, өсі дөлігін сітеме кәлер. Нәші өт. Маны ұғы күттаққында нәші өт чай болар. Ото оны өбілін өрі жан жақ кәмегер, грип кәмегер самай туғалақ чай болады. Самай туғалақ чай болар. Хәп, Ирина, Антон, бұ моркобу ән кемпет күрдік оғылар көрі ме? Албыннан дейқа, да? Әме албыннан дейқа әнді. Аңырау өкенде? Бұ витамин А ден болар сәп, атын бета-каротин ден болар. Это провитамин А ден. Провитамин А. Кені бігеға антиоксидант болар. Ол оны білеммен бұ антиоксидант ден бұ бігедорғы бігедорғы ұлысына аталақ.
Бекеден биле битти. Бастатан туран антиоксидант витамин С, онтон 2 антиоксидант бихе бутробия бутор көмөлөр, ген көмөлөр ген ич витамин А болар. Ол аны билем мен бу оголорум силлерин сыяктарын хаба карар этим, ол ген бу кемпет кылдык оголорум. Муну катарабын. Бу же сушилка, бу же көнүктү. Катаран кебебин. Онна курбутун кандиттен маны мөттө хунан солонлап. Чоганы кини миннеге самтанданар. Бу маны каралан оголор оскула барар кереме. Себир бом беребин дейк. Же оону албындырга кырдык табыгы стак кереме бит. Манна эсе какао кулу банан кытта бар. Банан ча билинге рецептор кырдык кана эсе какаоны ин хачтык тутталар ди. Ону мен эмеже интерьерге мен жинчи мен бен билен мен бу банан нах какао кырыр болдум. Какао биха кали лидери болар, э? Кини тынча 70 миллиграмм бар какаога. Калий. Калий ден бу биге сүрөк бир ролусна адалак вещество. Калий магний, например, бу биге магний бутын биге эңемтелек болар гына калий бар булунады. Кальций бут эңемтелек, астан эңемтелек болуп булунады, магний бар булунады. Ол инче бу калий мандык тугунан сибин. Какао, онна банан. Банан эмне калий? Калий кагын кытта катарабын дейт. Кагын эмне бар? Кагын эмне катарабын? Бул бастан кагын катары менен уга катары дейм. Сайын карайбы? Ам сайын карайбы. Сымна соус болор. Бул оно боллагана какао боллагана сахар ок. Бул очень полезный, правильный перекус деп айтсак кайынча маны. Алык бүгөр. Алык бүгөр ха. Аны туран каппыт аа кии оңдук кире болу. Оңдук сир жа биби. Татон кала. Татон кала бут. Би стыбыт. А сибит же перекус тем болар булади. Ага, онна бу бананы, онна яблоконы да болун, апельсины да болун, биге катарар бутыгар фруктозалак ти. Ага, фруктозалак, но биге гликемический индексин атчата бут. А ол та бу сахарны диабет тактар, эми бу маны кеби яктарын, сыяктарын септен. Кини каңга сахар аргыайдык тахарын, ага, маны эмиске тахарын намтатан берер гликемический индекс деген ол бар сеп. Бу сахар хетек пен эмиске тахсар, онтон бу каппы дебит боллагана, бу бихи ыстырбыт, бытарар, усваивай дырбыт, бытарар, сил битигер дельби маны ону муккуямбыт ыстыгыптын дели, бихи сахар бит очкүшке тахсыбат, эмиске тахсыбат. Ол онон эмие бу Тулах. Онтон бу маны каппыт ас онна клетчатка деген болот эмне? Ол атакене ас бугаргар. Ас бугаргар бияка ачык оспудугар, камсыргар, самый тулах болот бул ажа. Сөп, Ирина ол аты биги кухня бутугар, духовка бутын, мультиварка бутын, миксер бутын кетенге бу терил каянды бар булуктабы. Духовкага мен катырыккайын, катырыккайын. Конвекциялак болот. Аха, конвекциялак болгону 70 градуска же көрөнгүн аны бен катараган бириметин көрөгүн 5 частан үйө болун син. Эн бүтүһө суунук бүспүккеттен олунтун. Бу табагастак болуу, де? Бу табагастак ба, бул да низе самый анадлак гаджет аппарат болор бихе. Кайдак уравны, кайдак бүлак те калыңнак болуктагы. А, бу маны боллагана бен көрөнгүн сеп, хамай туга ден боллагана интересне ден бу кас эрэттеген дейт. Атлар боллакына наа элбек рәтте атлаа атаман. Билеген наа үндүктөр оңор болбутта. Тоого жете кана бу сылас алгына алар аттан таксар. Кини үйөнгүлү тийбет. Көрөп жакка сыратта атлаабы? Сымна сытар тикөрөн. Онтон аннытыгар баалары уже курбуттар. Аны биле элбеге түргендик катарабын ден болбата кабит. Же бу 2 сыратта. 4 5 сыратта яктан үндүгүл атаман, хеп. Аны жебе көрөмүт, мана эркетен беребит, син бирүлөх болор. Уктубутта таарып болок бичи, мана алам бутер кетебит. Местетин ийин каян беребит. Сеп бу мандык болор. Аны төөр турган кени мандык катары? Кине 5 частан ордук болор. Бу бихи төөр, аха, морков боллагын катары өр хогус. Онна же бу бир вопрос бар мен хайдалар постоянно. Ира же бу төө вот сири ден. А, аннука. Же төөнү төлүгүн ен, вотун барарагай болот ден. 300 бен, по-моему, ваттак булак сеп. Тун ханды келбеге барабат тех барабын, бири теңне мен көрөк этех барабын. Же бу бихи ыга агыс мөгөнөн албагы төлөбүт да боллак бутна. Бу ыгы бу мен огуруду маганин.
күн қайыр бар, қатарар бар. Ол ағыс мүхөктен экономиялығын аспар, онына дұрғабиығын бұғар бөтір болдамын. Мен ол ағыс мүхөгін, маны қатар батақпына, мен өзен қалы, оның ағыс мүхөктен антибиотик бар амын атылығымды. Иммунитетім баттыр. Онда қолыр мұнда кені таймердақ болмағанда, жүк күскай көрікі қолыры көрінің, 11 жас көнтен, оты экономиялан тұтықпын әпті. Арбағачы, мұнашы дегі еттінде, бұ таймердағыл атан, білген таймері қоқтыр балыр әбіт. Бұрыс тойдар, чіп-чікілер, бұ таймердағын. Мен тұрорабын, үлім көнттен көлемін. Мәне жа, 10 жас көбетір, 7 жас қылты жас қы таймердан бұрамын, ұтыя бұран қалам. Асыр тұрбұдым? Асыр да тұрбұдым. Бастан тұраттығаны сыт-сыт білейм. Наға жөйін жеме бұрта банан сыта болар, әбетір апельсин сыта болар. Аның тұрған бұл банка ұқтықына интерьергі деме кергетер? Аға, интерьер бұн кергетер. Кейі маны көрін қадыры бәйтін тұттынар енді әкпінсеп. Оның жәме идалылара ден... Сайыны Ото лимону атлаған ұлымдағаны шайғы құтауын болбатты оғден. Оны бұл тәтімнәқ береме бітер бейіға. Береме кәртір кемді? Лимон да болбаққа қалия бұтын да ұлар бұтынымына өтті. А бұл олағына мейіға ұскап бар, бастаянна бар. Кемімді әкәлді дағаны лимонмын тағара бұйын. Оны бір шүгі әйе бұл қаппыт ағылық кене қарчы өтінен экономиялақ ағылық кем болар өті. Не қол өрен, күйінгі жарбан қағыдан барын атылаған барынған бұл маңына сұшылғар. Антон, қатарда қана. Оны кә? Бұл нәсі қабылады. Наға жүгенде. Мен ше білген овощи фрукты да жәнмағы еңгі аттыны ағар болақпына, керерді болақпына морковым сыныты үрдігін де, бұл помидорым сыныты үрдігін. Аны қанында қайда қарайлы өте белілі бәт. Күйінгі онына оғырота амтан оқ болады. Оқ болар болады. Күйін амтаны біле шөйерді аны. Укроба петрушканы мен ондыға мен қатырық қағы? Укроба петрушканы қатырауын ға. Қатырауын мен қа, еші жебер қалырын кәсіп. Ол укробым петрушкам, еші түркі мата қатыр. Наға жөйме сұтсымар баға болар. Бұл бар, манына құдауын тұқтар бұн. Оттыр бұн. Аға, оттыр бұн. Бұл олағына, бұл помидорым де. Бәе помидорын манына қоғырдық қ Әчуге мінігес болар. Бұ чеснокту бұн, оттыр күта бұн, онына же бұ арығынан нерафинированнай арығыналан күтан көбейм. Бұ амтаннақ арығыден атты бұн маны мен. Әті арығынан қанды күтағаны құлғыра халықты? Нағашу сүткәлледі. Бұ арығыны болағына ұстолғы оран көбістіқпіне, қыралан, чайлынан ғошқынан да болар, лапсаварды құта бұйын, ирисперді құта бұйын, әппер ламын бұ помидоры құта ұқпын сүйін кейіл бәғал мәне ақсы бәт. Бұ омега болар ұжы. Омега 3 бар, манына есть жиры болар болады, бұсы ары беге өз бүтігер. Мәне кеслоты. Аға, беге тоқ бар іс өз үлетігер. Маны қаппыт мұрқуы мен ағылқы құттан әме тұма әбілік күрдігі әме тұған арбалан, че менет әк ұтар болан, тілден кәлір әуілі? Тілден кәлір, тілден кәлір. Ирина, онын сайын үнкәмінге отқым ерген мен блоккарнар көрібін, че бұйыл тұға отқым өйдің, қандық наға тұғалақ ұттар балары өте, қас сайын ай ғаны білер блокта? Тұқ құмындым, мұх, лабықта тен болар болады. Бұжы бұ мұх тені бастан ентерегерген, басты қысыл аптекаттан тұлағар әдім. Аптекаттан тұлағын иән көрін, еші ковид бүремедерін ғады абырабыда, әлбәз жөнергімен рекомендациялан, тұр білер жоғыз жөнер бар болар болады. Рекомендациялан бұ кіне түгін көмілдетін ұжы бәйім білеммен, бұйыл тұ Тоқпын лабықтамын қомайдуым. Антын, хороғыр сұрғалар жылабықтыға радиация, әлбіқ бар болар, радиацияны обарауыр енді. Еті шағығыр түгі тенгі тәй? Еті шағығыр болғана мен тоқ чекпім арауын. Бұл суалттан ең рақы құсы қомайдуық құтынады. Расырге құмайдуық құтынады. Оның қадары өтчір радиацияла Білян ду, білер ду. Білян болады. Да, қолы бұра қайда. Мен қолы бұра бұ күйіні бұға дөлігін өте істім. Дөлігіні морс ұтақ оңыстан істім. Оның тұғаларын күндік жақшы білім кей қадара. Толғадан ғарбапын, қадамыран тұмныңыға емені білімеп олар өте. Әң ол күрдігі мен бұ астарғын ағынған қолы бұра білер болады. Мен болан ұттың бұ бәйім
турук буттан, бәем турук буттан. Бу хасыр дуктарым мин энергия мәл бир дип күрдек. Бу көрүгүм дә болбакка, мин билгенге уяга дилдерди, билгенге бир эмега дилдерди, кемге дилдерди. Би турук буттан турук буп болуп тагдыр ул бия бит болуп та. Хасыр да эрдә шөйдүк турабын, әлбәгүл әлейбин, әлбәг хамнанабын, сылай баппын, онача бу ис ыры мин агаягаттанды, соғуттанды яқпын мағарабын. Үсен сылай анализ тұрыңын бәғін көрінер әуекінде дару бияға. Енді қаянын ада болады жүгінен? Оннық әйтін, жонларға мен оннық жүкірдіребін. Жонлару онна ұғуябын яқпын сен. Анализ бұтын ең бартын бәйбітін. Бербеккерін яқты нутрициология дене мен үйрәтебінде, үйрәтебін, олығы қсабаппын, тоқ бар платформатын бардың үйрәтеқім барыбын. Интерегенің наукада? Интерегенің наукада. Бұ іс үйөйме бардың үйрәтен, оның бардың бәбәр, бәм, жегірген бәрдің туғанабын. Сыға үйрәйіп бітті бігі? Кейі организма туғы бардың сенсін, туғы бардың еңереннен сенсеп, оны бігі просто оны бәбіт. Көмілі үйіқті әқпет. Көмілі үйіқті әқпет, бұл маңынық правиліне привычқынан дейқпін бағарамын. Сөптәқ үйірі ғанын? Сөптәқ үйірі ғанын, үйірі ғанын. Құлбұра маңынық астан білімнен, да? Астан білімнен, қараттан сағалаған дейбі көрті үші. Бұл халығы, оны қаппыт халығы кейхі энергия берер астен аттылары бі Атып бәдім берері болу. Энергия берерден, бұл клетчатка олар бұл ладзи, витамин. Бұл витамин, онына ше, үшпеті-үшпеті жөндігілер еранада бұл. Оныңтан энергия келер. Бұл бұл тұғыра, ол әлбәға сәдіқпінен энергия келер деген мұғдақ. Бұл бұл витаминне, үңемтелі қағы сәдіқпінен энергия келер. Оны бұл бұл үшпеті-үшпеті жоғыспеті жөндігілер Қарыр деві кірлі, оны жа энергия келер. Дұрғы ол, онтың сағаланы ар. Дұрғы ол. Онтың бұл жоға да болар, ол ұра көрәшілі бін тіреге болықтақтыр, оны қайдық месті әкен тұрғықтағай? Бұл ұғыру атаға сыл тұрар жа. Сыл тұрар. Анысқы қатар ұқпын келі тұрар тұқты болып әткені. Мен анатақпын өсі өртұрары болу дейқпын мағарам сәп. Күн сұрдыға тұғар херге тұрады? Ох, күн сұрдыға тұғы пацерге тұрғықта. Скапы егер? Скапы егер, онына бұл маңдық таасы хекке тұрары дұғы. Пластик болбаққа, таасы хекке бұдан экологическі. Құлыбыра әйгі жекерген қас кейлі ағы, онына түхі әлбәк құлыбыра бұл помидор банканнан кыстығы Бұлырың болар болды, екке оғам ұжы үйеріне бар бұттара, адын қоракқа үш болан қалып бұд. Бұл маңдық банканы 2 литр әлек, маңдық банканы қатар ауын. Бұл мен помидор. Оның күсті бен? Оның күсті бен? Оның түхек елек ерер қатар бұл күні ерді, Сибегер дағыны. Сибегер дағыны. Үшті дұ, төтті дұ қатар ауын. Қаскелеуалары Бұл маңыз сен көрдіқ бітіне бігі, ой мен маңы білген нәчаға сен көбігімде чипсы көрдіген дәңілер жанлар қолуақ. Бұл анырық витаминнақ, амтаннақ болан кеге үккіне үйесе де ғана тұтын қалыр, білесеп болар дейбік кірілі. Ачығаны үліға мен жәді қағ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  Бұл бәйтін көрінер де жоннар болуынлар, дұрғы бәйтін көрінер жоннар ғолыс тұғалақ болар. Бұл маңның қатарар сәп, гликемическі индексі атчан берер. Клетчаткада әл бейір. Ирина, морков, помидор ғолыс тұғалақ ғора тастыра болады. Жамытыр өсі түгіл тұғалан көсе қара. Помидор бұт болағына ликопинден вещество олақ. Ликопинден олыс бәккеден білеві дәме антиоксидант, бейдіру бейбі тұғарынлық тұғалақ, шлак тағарар. Оны ликопинден именно бұл сердечно-сосудистый системаға тұғалақ болар. Сүрекқа. Давление бұтын намтатар, тұмыр бұтын бөғір көтер, бұл мәйі бітеге деген бұл ликопинден вещество наға тұғалақ. Помидор лидер по содержанию ликопина. Мен бұл маңы помидору маңдықынан барамын, әті мая таблетка от сердседен өсімдік таптан аттығын. Ана яқпаруға ғаджамын. Оны калийдақ болар бұлады, хембер помидор ме калийдақ. Бұл тұғық бұт, морков бұт, витамин А нөбелекті әқпет, бета-каротин демет білекті әқпет, әті тоже антиоксидант. Жа ұнығманның бағады көрдіу бар баққа, жа бұл әдер болар ғаунығманның
Onun bir kahay kalır bu bu en büyük müsibelerin istenler. Ara hatta manlık malı terili ılanlar. Astır manlık kahan ıhtırı den eren yıkka. Tümükke erina jomutura gebetir bağın avın terinden köy yıkka. Bu manlık kara kıralan bir hige бәбі дұрой бетін көріне өріне қайын. Бұл нөтчелі тәқа правильный привычки у нас должны быть деп. Именно бұл қыралан қатарар да болуын, туғыр да болуын дей. Енді кінамыд. Бәбі дұрой бетін бөғір көте қайын дейіп бұл мағарауын. Ирина, оны әнсі ферментация ден қайысқан әме олысыз? Ферментация дейін. Бұл ете нутрициология тұғынан кәпсәтім дей. Нутрициология дейін әті наука питании. Де бұл ас тұғынан, витамин тұғынан, қантан кәлерін тұғынан чинчии дейін болар. Оны ферментация дейін бөбілігін әме шүгей бағайы тұғы әрдек қайбей. Ас әптіға қалы кейірі. Оны бактериялар балдыр. Бактериялар балдыр. Бифидум бактерия. Бифидум, все молочно-кислые бактерии. Ол бактериялар бүтін бейге ұларын ұрымыд. Олады бейге ән бейге үсі көрсір өппет. Жүйін бейге үңінің үптін ұлына күнделе береге күттігін бұқырмақтына бұд. Антан күнді көрәтшілер бейт бейге бүгінгі үлінжік бұд себелерін амаларын бейғат олық құтыр туғанын күнделеге көрсіп қадерет.